So kini ato ang challenge karon mao na sa disiya ang Bisaya to English challenge. Ang Bisaya nga word nga akong litokon i-translate ninyo sa English. Naon kay resto na ma'am. Okay, karon mag-attendance ako before ta mag-challenge. Yes, ma'am. Tatay Pisot. Ali Mokoy. Present ma'am, go Totong- ni ma'am kay naay bright ma'am ito nga mas episode ma'am. Ah. Ito nga siya kay ako'y haon. Totong Tagsok. Present. Din magagapon. Nagpa-grader siya naong ma'am ya. Wam lagi na uli eh. Ang operator sa grader ma'am ni ang angal kay pag grader siya yang naong ang blade nga pangag. Nago si Ernesto ma'am. Ah. Kasi gupitin siyang bugo. Ernesto, present. Present ni permi ma'am. Okay. Ang akong premyo ane sa makatag-an sa unsay English kay 500 pesos. pesos, ma'am? Ha? Sinsuana mura piso ra gikuha ma'am. Okay. Una ra gihapon Tatay Pisot, last Ernesto sa muka. Yes, ma'am. Iphanta mo og 5 seconds. Mao na ang pera ko ma'am kanang sa kanang challenge mo ba kanang English para hawran ako na English. Bright kay ka Oh, ma'am, I English. cannot talk about English ma'am because English spoken is not talk about you. Okay. Grabe, Una, ay, Tatay Pisot, unsay English sa kadlawon? Kidlewin. Wrong. 1 2 Morning. 3 Morning. 4 Paspasa ko ng sikat siya ma'am. Binuang sa nang 5 seconds naman. 1 2 3 ang sikat. Ah. 1 2 2 Three. 3 na 3 early morning. 4 Early morning. More. 5 Bali mo koy. Kadlawon. Early morning, wala ma'am. Early morning. Maka na ba? She wakes up. 1 Early morning, kadlawon ko. Every week up in the morning. 2 3 Midnight blow. 4 5 Totong. Ma'am. Samot. Kadlawon. Kadlawon. Tomorrow. Tomorrow. Wrong. Ito mga kay ini ka alas 12 ni kalaw na. Tomorrow naman. Wrong. 1 A few moment later. 2 Unsa day Tagalog ana o English? Sa kadlawon. 3 Morning tomorrow. 4 mga effects na ya. Siya day. Tomorrow. 5 Ernesto. Next time cancel. Ah. Kuan ma'am. Kadlawon. Kadlawon ma'am. Ah. Kuan. Good night in the morning. Samot. 1 In the morning na good night. 2 Ay wait ani. 3 Maing sa buntag no. Kuan. Kadlawon. Kadlawon. English. 4 May 5 Doon ang answer. Hala ang kanang drone ma'am. Doon. Drone ka na unang kamera ma'am. Dili ay. Pad ng drone. Doon ba doon? Don't forget. Don't forget. Okay. Next. Unsay English sa kumingking? Maong give fingers na lang. 1 Kini kamingking. kumingking. Mao na siya kita man og 2 3 Hiwiyag kumingking. DOH siya ma'am. Ha? DOH. DOH. Department of Health. Ma'am ni Wrong. mo. Department of Health. 4 Hoy. Department of Health. Wrong oy. Ma'am ni. Nasodyo dahil. Limo koy. Ma'am. Kumingking. Small joint. Ako, pinubot ma'am. Wrong. 1 2 Little finger. Correct! Little finger! Little finger. Little finger. Where are you?
Next. Tian sa di mo. Little finger. Ako ang tatong answer kay Pototer. Bakit mo na pinaka-photo? Alakan si Tatay Bisot. Next. Answer. Paniod to. Away kaon. Ah? Away kaon. Wrong. No more 8. 1. Paniod to. Akin ni basta di may sir ka-cancel. 2. Paniod to. Eating 3. in the morning. Eating 4. night. Eating white. Eating white. Eating night. 5. Ernesto. Ma'am. Paniod to. Paniod to, ma'am. English na paniod to. Kuan. 1. Paniod to. Every night. Ana, nayabag. Wrong. 1. 2. Paniod to. 3. Napas mo, ma'am, kay wala may kapaniod to, kay 4. 5 Ilan sis? Ako ma'am. 5. Tatay Bisot. Lunch. Lunch. Okay, lunch. Lunch. 500 pesos. Alin mo, Koy? Ma'am. Higala. Igala. Sa inyong nanay. 1. Good friend. 2. Friend. Ha? Friend. Correct, friend. yaon na ni. 500 pesos. Next. Ma'am. Kasing-kasing. Heart. Very good. Abtek mo kaya. Ay, siyempre na heart. Heart. 500 pesos. Bugo. Ernesto. Ma'am. Heart feeling, ma'am. Ha? Manong feeling. Wrong. Ernesto. Tunga nga tudlo. Kini ba kini? Tunga sa third Oo, kini unsa ni? fingers. Tunga nga tudlo. Kini. Tunga sa tudlo. 1. Kuan, ma'am, kanang. Unsa man ni? 2. Baby fingers. Wrong. Baby. Wrong. Baby finger mo. Ano, be? Mao ni sinudanan mo boto baby. Pila to, ma'am? 3. 3 fingers. Ha? 3 fingers. 4. Ako na sunod no? 5. Tatay Bisot. Center finger. 1. Center. 2. Tunga nga tudlo. Kini. Ano mo siya ma'am kanang 3. 4. anyara. Anyara. Kanang kuan ni siya ma'am, mao ni siya ang tunga-tunga ma'am no. Tunga nga tudlo. Mao ni siya ang kuan ma'am ang sa English ani? Sa English mao ni siya ang kuan. 4. Happy fingers. Wrong. Hello. Happy biya kay mo ni mama. 5. Wrong. Alin mo, Koy? Ano na siya ma'am no? Kini ba? Kini. Tunga nga tudlo. Unsay English? Middle finger. Correct! Middle finger! Sukle! Middle finger! Ora na karon na. Next, Toto! Singkon maya. Wa may. Panihapon! Panihapon. Wrong! Eating night. Wrong! 1! 2! Night eating. 3! Yawa ka na. 4! Night eat. 5! Ernesto! Ma'am. Panihapon! Dinner, ma'am. Ha? Dinner. Correct! 500 pesos! Next! Suod nga higala. Close friend. Ha? Close friend. Close friend or best friend. Correct. Sukle. Next. Ma'am. Yung singko nakalimut ko ya. Kumagko. Patay. Patay. 1, Daddy finger, daddy finger. 2. Are you? Thumb mark. Ha? Finger. Thumb mark. Mau ni mo thumb mark. 3, Daddy finger lagi. Center. 4, Big finger. 5.
pasok. Ah. Kumagko. Okay, finger. Kana man may anak yun, okay. Wrong. Like One. Finger. like finger na siya. Wrong. finger. Two. Daddy finger. Daddy finger. Big finger, big finger. Three. Daddy finger. Four. Finger daddy. Five. Ernesto. Ma'am, Kumagko. kumagko ma'am. Oh. Ini kumagko ma'am mo ginin mo dag anang ko at lubot. One. Kuan ma'am. Two. Pa Kasakto to kalimokoy. Pero nanubra. Three. somto yang kuan dia. Four. Isulti niya. Limot ko. Five. Ha? Thumb. Thumb. Dili kay tamark. Oh. Ma'am. Next. Alimokoy. Ma'am. Pamahaw. Mahaw. Oh. Kamihiw. Wrong. One. Kumaon. Two. Three. Pareha na may kwarta, 5. Four. Mills. Mil. Mil. Five. Breakfast. Totong. Ha? Mil. Breakfast. Mana ka. Breakfast oy. Mana ka. Five na. 5 na, 5 na. Oh. Totong. Pass break. Ha? Ansa? Wrong. One. Fish prak. Ano siya na? Two. Ano siya to? Big Limot. prak. Ansa? Pass. Breakfast. Food spot. Breakfast. Breakfast. Correct. Breakfast. O, sakli. Gibali man. Next, Ernesto. Pasa. Ernesto. Ma'am. Iyaan. Iyaan ma'am. Alula. Iyaan. Iyaan. One. Iyaan. Tian. Two. Iyaan. Oh, sino? Iyaan. Iyaan. Three. Iyaan. Four. Inay. Inatay. Tatay Bisot. Iyaan. Tita. One. Tito. Two. Angkin. I-on mo nung angkin. Three. Yan. Iyaan. Auntie. Ha? Auntie. Auntie. Wrong. Auntie Tinos. Ano bra, oy? Ha? Ano bra? Aunt. Ha? Aunt. Oh, Auntie. ang saan? Auntie. Ano bra gani? Ano bra gani? Aunt. Oh, aunt. Correct. Aunt lagi. Oh, Mikas. Mikas na aunt. Aunt nga iyo ente. Oh, aunt. Auntie. Oh. Last. Merkado. Merkado. One. Katong nasa merkado ng mga anta. Baliwagan. De, merkado nga. Merkado. Palitanan. Two. Mall. Ha? Mall. Simol. Three. Ano? Four. Market. Ha? Market. Correct! Market! Talimok ko yun.